Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi ră ruai, kơ tơlơi hơdip, ƀing ană ƀôn sang Dêga ta lĕ, ră anai lĕ ta hmư̆ tơlơi pơhing, kơ tơlơi thŭn blan, mă mơ̆ng thŭn 2023, truh thŭn 2024, laih truh thŭn 2025 anai. Anŭn yua hơget arăng pơtai hrơi sui mông arăng tơ mă bruă kơ ană ƀôn sang, yua dah abih bang bruă mơ̆ng thŭn rơnŭk thŭn 75 truh anai. Yua rơnŭk tơlơi phiăn kơ ayŏng adơi plơi pla Dêga ta mă bruă hlâo dih lĕ ta ƀuh lĕ mĕt wa khŏm tŭ ta đưm đă hlâo dih djă yua tơlơi pơhŏk tuang hăng tơlơi lu ayăt dăng ană ƀôn sang ta pô. Mă tơlơi anŭn yơh. Ta ƀu hmâo tơlơi găl tui ôh mĕt wa. Anŭn yơh truh rơnŭk thŭn 2001 anai dơ̆ng hiư̆m pă. Ăt tŭ ayăt lu tơ mơ̆ dăng ayŏng adơi plơi pla ta pô. Yua anŭn hơdră kơ tơlơi mă bruă Dêga ta ră anai lĕ arăng tŭm dăp hơdră brơi rĭm čô kơ ană ƀôn sang Dêga ta pô, brơi ta thâo pơtlaih kơ ta pô. Anŭn tơlơi pơtlaih kơ ta pô, hiư̆m pă mĕt wa, tơlơi pơtlaih ta pô lĕ abih bang bruă ta tơgŭ. Sa pran, nao sa jơlan, hiăp sa glông, anŭn kah thâo ngă bruă ană ƀôn sang Dêga ta pô. Yuan lĕ ih thâo laih, ñu lợi dụng mông ta pơrŭng, ñu lợi dụng mông ta kơ tơlơi pơngă ayăt tơdruă, mông anŭn ñu hmâo cơ hội kơ ñu. Ñu yap Yuan lĕ hiư̆m pă, mượn gió bẻ măng. Yua hơget tơlơi pơhiăp ñu mượn gió bẻ măng? Ñu ƀuh laih kơ tơlơi ta anŭn lĕ ñu kiăng pơtlưh ta hiư̆m pă, ñu yua tơlơi akŏ hơgŏm anai yơh. Kơ tơlơi pơtlưh abih bang ană ƀôn sang Dêga ta pô. Či ƀơi ñu yua. Ñu yua mông ih kơnap, mông ih kơƀah ia ñu brơi kơ ia. Mông ih kơƀah braih ñu brơi kơ braih, mông ih kơƀah prăk ñu brơi kơ prăk. Mông anŭn anai ta pơlui ayŏng adơi, pơphưi amĭ ama, pơngă ayăt tơdruă. Anŭn anai ră anai ta ƀuh laih, lăm kơ tơlơi răm thưr, tơpul mă bruă. Laih dơ̆ng, ñu yap anai, hăng tơlơi mơi răk brơi tơlơi Yuan ƀiă mĕt wa. Anŭn ñu laĭ anai, người Thượng là một dân tộc thiểu số ở Tây Nguyên của Việt Nam, nhưng người theo Tin Lành đã đứng phía Hoa Kỳ trong chuẩn bị ứng cử đấu tranh về nhân quyền ở Việt Nam. Đa số thành phần những người lợi dụng nhân quyền, lợi dụng tôn giáo, lợi dụng công chức, hãm hại người dân của họ. Anŭn ta ƀuh ră anai lĕ, abih bang ayŏng ƀôn sang. Tui mă bruă mơ̆ng kơnuk kơna xã, mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh, trung ương. Hơnai ană ƀôn sang ta lĕ kơnuk kơna Yuan ñu tŭm, pơprŏng prŏng sa lu čơh. Anŭn ñu tŭm pơprŏng ih ƀuh mơ̆. Mă mơ̆ng hlâo truh anai, ƀuh mơ̆ Yuan ñu nao hiăp brơi kơ ta. Yuan ñu nao lĕ brơi kơ ta mơ̆. Ñu mă, dăng Đê ta mơ̆, dăng Jrai, dăng Bahnar, dăng Kơho, ñu pơhiăp. Ñu lĕ mơi hơdip hăng Đảng Cộng sản Việt Nam hiam klă biă mă. Thâo wai lăng, thâo djru sang anŏ tơlơi phui ƀơ̆ng. Samơ̆ tơlơi ñu pơhiăp anŭn arăng tui mơ̆ tơlơi ñu pơhiăp mĕt wa. Arăng ƀu tui kơ tơlơi pơhiăp ôh. Arăng lăng kơ sang anŏ dih. Yua anŭn, tơlơi anai lĕ kơ mơi ñu yap, mơdah anai lĕ ră ruai kơ abih bang bruă hơdră mơ̆ng chính phủ Việt Nam lĕ hơnai lĕ arăng tŭ treo lơ lửng trong luật quốc tế. Anŭn ñu laĭ anai, chính quyền Đảng Cộng sản từ lâu đã nhạy cảm với việc hoạt động của các nhóm tôn giáo và nhân quyền ngoài nước và trong nước. Ih ƀuh mơ̆. Yua tơlơi anŭn sui thŭn laih Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu huĭ biă mă kơ bruă hơdră, kơ tơlơi ta gum gôp hăng tơlơi đaŏ. Anŭn ayŏng adơi plơi pla ta tơña kơ mơi, yua hơget mơi kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai anŭn Cộng sản anai yua kơnuk kơna ñu wai biă mă kơ mơi. Mơi nao pơ hmua ñu tui pơ hmua mơ̆. Yua hơget ñu huĭ. Yua anŭn mĕt wa, anŭn mơi ră ruai brơi tơ ih ană tring plơi pla. Ƀu djơ̆ ñu huĭ kơ tơlơi đaŏ, ñu huĭ ih tơlơi gum gôp. Ñu pơmĭn kơ tơlơi ñu mă tơlơi sat, ñu yăm djơ̆ hăng pran jua ană plơi pla ta dih, ƀu yơh. Ñu mĭn lĕ ñu tui hăng ană ƀôn sang ta mơ̆n, ñu ƀu thâo ană ƀôn sang ta đaŏ Ơi Adai biă mă. Yua anŭn ñu wai tơ ih ayŏng adơi mĕt wa khŏm dŏ ah. Ñu wai tơ ih lĕ ñu huĭ ih gum gôp. Mă ih tơlơi gum gôp anai ih hmâo tơlơi khăp. Mă ih thâo tơlơi khăp anai hiư̆m pă. Ñu pơmĭn lĕ thâo kơ bruă kơđi čar ñu mĭn. Kiăng pơtlưh tơ ñu. Samơ̆ anai tơlơi anŭn ih năng mơ̆ ih pơtlưh tơ ñu. Ih ƀu kiăng pơtlưh tơ ñu ôh ayŏng ƀôn sang. Tơlơi pơtlưh tơ ñu, ñu pô, pơtlưh kơ ñu pô. Či ƀơi ñu pơtlưh kơ pô. Tơlơi ñu ƀu thâo kơmpŭ kơ ih anai. Tơlơi ñu prai lŏn ala ih anai. Tơlơi ñu kah phung djuai ania anai. Yuan iâu kỳ thị dân tộc anai yơh. Phân biệt chủng tộc anai, kỳ thị giọng nói. Pơkah tơlơi pơhiăp anai, pơkah tơlơi bruă mă anai, pơkah phung djuai anai. Tơ ñu. Samơ̆ ñu tơm áp đặt ană ƀôn sang ta anai hiư̆m pă. Chia rẽ, phá hoại chính sách. Ñu iâu nhằm lật đổ, ñu iâu chính quyền nhân dân, nhà nước, ih ƀuh. Tơdah ñu phat kơđi ih hiư̆m mă, ví dụ như là nhà nước không chấp nhận công việc anh làm, ví dụ. Ñu lĕ chính người dân của ông không chấp thuận công việc ông làm. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn ñu lĕ kơ ta. Laih dơ̆ng ñu ƀu lĕ ôh kơ ñu, ñu tuh kơ ană ƀôn sang, ană ƀôn sang yơh phat kơđi ŏng krư̆ ŏng tơm ni ñu lĕ. Kơnuk kơna hmâo krư̆ ŏng ñu lĕ, kơnuk kơna khăp biă mă kơ ŏng, ih ƀuh ñu lĕ. Tơ anŭn. Yua anŭn anai hơnai ñu lĕ, Bộ trưởng Ngoại giao Hoa Kỳ đã chỉ trích Việt Nam từ ngày 14 tháng 3 2025 và Hội đồng Nhân quyền đã chấp thuận những gì Việt Nam đã gây ra những người bản địa ở Tây Nguyên từ năm 2023 đến năm 2024, 2025 đã tước quyền sống của người họ ở Tây Nguyên Trung Phần. Yua tơlơi anŭn yơh tơlơi ta ƀuh kơ tơlơi wơ̆t Bộ Ngoại giao Mỹ, tơlơi Mỹ kơ tơlơi hrăm ar, brơi pơ anih Liên Quốc kiăng kŭm ru, laih dơ̆ng pơhiăp brơi mă bruă hăng Đảng Cộng sản Việt Nam. Yua dah ană Đêga ta pô, ƀu dưi nao hiăp brơi ôh. Yua kơ ta ƀu dưi lĕ, ƀu hmâo tơlơi dưi hiăp kơ arăng ôh jing, yua dah Đêga ta pô lĕ, mơ̆ng anŭn lĕ, đa số đôč Yuan pia hăng tơlơi gum gôp ñu mơdah brơi. Đa số ñu thâo chia rẽ anai, ñu thâo kah phung anai, thâo mčŭt tơdruă anai, lŏm ta. Lu ayŏng adơi plơi pla thâo kiăng lŏm sa, samơ̆ ñu thâo mčŭt đôč. Dŏ pơ Thái, mčŭt pơ Thái ƀu tơdruă. Dŏ pơ Thái, đa dŏ pơ Thái đa glĕ hĭ pơ Việt Nam ƀu yơh. Glĕ riêng Việt Nam anai rê dơ̆ng, đa ñu mčŭt, ñu mă gơ̆p tin tức, tơlơi pơhiăp ayŏng adơi plơi pla anai ñu glĕ pơ Việt Nam, rơwa pơ Việt Nam, ñik pơ, rê pơ Thái. Anŭn anai cơ hội mưu kế kơ ñu anai yơh mĕt wa. Ñu dŏ pơ Mi mơsĕ mơ̆n. Yua anŭn anai lu mơnuih ayŏng adơi plơi pla ta nao pơ Mi. Samơ̆ mơ̆ng anŭn ƀiă mơnuih đôč thâo nao mơdah kơ tơlơi soh sat kơ Yuan pơrai Đêga ta pô. Tơdah mơi ruă rơwe lu mơnuih mơi črâo anăn anai wa dih mơi pap mơ̆n yua hơget lĕ. Tơ ñu ană ƀôn sang ta pô mơ̆n. Ñu lĕ čang čê ñu hơdip ñu ƀơ̆ng mơi yơh. Ñu tơdah mơi ngă bruă đi čar kơ mơi yua kơ mơi mơi than tưn laih. Ƀu thâo kơnăn mơi čang čê mơi hơdip mă, mơak mă, hmâo prăk mơi ƀơ̆ng, hmâo deh mơi đĭ, hmâo mơi ngui mơi ƀu thâo bruă đi čar kơ ngă ƀing gih sơdai. Ih ƀuh. Anŭn ană ƀôn sang Đêga ta ngă ih kơ tŭm drah, pơ ƀing tha lĕ thăk kơ. Pơ quốc hội Mỹ lĕ ñu thâo tơña mă bruă mơi sơdai dih, ñu tơña ƀing tha tơña, anai yơh. Tơña mơi đai tha hiư̆m pă, pơ Việt Nam dih mơsĕ mơ̆n. Ñu iâu tơm công chức nhà nước anŭn. Tui anai thông qua dự luật tơ dih. Pơ ayŏng adơi plơi pla thâo bruă anai hiư̆m pă, ñu ƀu iâu. Yua ƀing anŭn lĕ ƀu hmâo thuộc đảng ôh. Ñu ƀu iâu. Yua anŭn hơdră dơ̆ng kơ mơni pơnăp kơ tơlơi yơh lĕ anai, arăng tui sem lăng mă bruă. Laih dơ̆ng brơi kơ ană ƀôn sang Đêga rĭm čô ta, ta thâo hmâo tơlơi pơgang hăng tơlơi pơhiăp. Ƀu djơ̆ ta thâo hră ôh mă bruă đi čar. Brơi ta thâo hiăp, djăp laih. Pơ ƀing kơ thâo hră anai hmâo laih, ƀing pơ Mi dih hmâo laih, ƀing pơ Thái, ñu iâu bằng chứng sống, tơdah Yuan lĕ hmâo pơdjai ôh ƀing ñu, hmâo ngă sat kơ ñu tui kơ pô, ih ƀuh laih dŏ sang krư̆ 13 thŭn. Tơdah ñu hmâo pơdjai ôh ñu lĕ ƀing pô anai, hmâo laih ñu krư̆ ayŏng adơi plơi pla tơm čô djai hmâo rup, hmâo anăn. Yua anŭn mơi tui ruai brơi, pơdah brơi. Anŭn anai hă anai ñu huĭ pơmă ayŏng adơi plơi pla dŏ pơ Thái, laih dơ̆ng nao pơ rơngiao đơ̆m dah tơlơi soh ñu pơ rơngiao pơ quốc hội Mỹ. Anŭn anai ñu huĭ. Anŭn ta ƀu thâo krăn ôh hơdră kơ mơni pơnăp arăng cấm vận kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Hă anai lĕ ñu tơ̆ng ngă ană ƀôn sang Đêga ta hiư̆m pă. Nua sĭ tơm krăm kơđi lŏm mơ̆n. Anŭn ƀing ih mĕt wa khŏm dŏn ƀôn sang ih anăm pơmĭn ôh hơdip hăng Yuan hăng tơlơi mơak. Ƀing ih anăm pơmĭn ih dŏ pơ Mi ƀơ̆ng prăk Yuan Hà Nội ñu klă ƀu djơ̆ ôh. Tơlơi anŭn či rai ih pô. Yua tơlơi hơdip ta lĕ hiư̆m pă, hmâo rơkơi, hmâo bơnai, hmâo ană, hmâo čô, hmâo čĕ. Tui kơ pô anai mĕt wa. Tui kơ pô anai ƀuh laih, abih bang bruă anŭn lĕ hiư̆m pă. Kâo hơdip kơ tŭ yua. Kâo hơdip abih bang bruă kâo ngă brơi kơ ană biă. Kâo kiăng kâo pô hă anai kiăng, ƀu djơ̆ lĕ kâo ngă brơi kơ ană biă kâo dih kiăng mơ̆. Kâo ngă kâo pô kiăng. Kiăng mơ̆ng kâo anai kah truh ană biă kâo thâo yua. Ană čô kâo thâo jum. Plơi pla kâo ƀuh. Wơ̆t ih lăng tơlơi pơhiăp mơi ƀu tui yua ôh, ih lăng mơ̆ng anai pơnăp, laih dơ̆ng arăng tui duah tui tơña mơ̆ng pă tơlơi pơhing anai, mơ̆ng pă tơlơi anai, pô hlơi mơit anăn, pô hlơi mơit rup, pô hlơi mơit plơi anai plơi adih ngă sat, pơmĭn ƀu hmâo pơblang. Pô hlơi dơ̆ng ngă bruă kơnuk Yuan mơi hmâo, ƀu djơ̆ lĕ hmâo ôh. Mơi hmâo abih bang, mơi mơit, samơ̆ ƀing ñu mơi ƀu công khai ôh. Yua dah mơi lĕ mă bruă anai rŏh ta lŏn Yuan. Samơ̆ mơi tŭ mơi pơdah, tŭ pơdah rup Yuan gơ̆. Mơ̆ pơdah ôh rup ană ñu, tơ ană ƀôn sang Dega ta pô. Mơi pap mơi ơi. Samơ̆ Trung Pham ta pơkŏn tơlơi rơngai. Mơ̆ng anŭn gơ̆ mơi ruh, mĕt wa. Mơi pơdah. Pô anai hŏ, pô anai tơdah ñu thâo plih ôh. Tơdah ñu thâo plih lĕ mơi lŏm hĭ anăn anŭn. Ƀu tơdah ƀing kơnuk kơna ƀing ñu mă bruă kơtang mơ̆ ngă sat ană ƀôn sang ta mơi tơdưm nanao. Tơdưm nanao yơh, tơdơi ană čô ñu hil kơ ñu. Bơnai ñu lui kơ ñu, ană biă ñu prai kơ ñu. Anŭn mĕt wa. Anŭn mơi mơtam mơtam tơ anŭn, bơni abih bang mĕt wa khŏm tuan ƀôn sang, hăng tơlơi mơthưr Jrai New Free, hăng tơlơi mơdah đĭ. Sĭt nik mơi pơhiăp anai ană ñu lu mơ̆ tơlơi kơƀah rơkâo ta ăp pap ih, tơdah ih hmư̆ mơi ruai, ƀu djơ̆ ôh ka ƀu găl rơkâo ih bình luận rơgŏ. Laih dơ̆ng hiăp trực tiếp kơ mơi tơdah ih hmâo Facebook kơ mơi, hăng jĭt lĕ Jrai New Free anai. Bơni abih bang ƀôn sang khăp ih.